¿Qué pedo, güey? ¿Quién tiene algo? Ah, perdón, YOLO. Es que ese pendejo no lo estaba dejando entrar de que estaba en igualada. ¿Quién era el que estaba poniendo como música de...? El Daffy. Pinche Daffy, güey, tu música me da cáncer de cola. Ya tengo bastante ya? colmillos. Ya. YOLO swag, Fear Teddy. Lo peor es que yo fui quien lo escribió. Güey, neta, quita esa madre, Daffy. Ah, me da cáncer de cola. Le voy a poner a Smoke su canción favorita. No, güey, pónsela, pero en privado, ¿no? Ya la quitó. Perdón. Lo silencié, güey. Es que... No, mira, ve. Ya, güey, todos silencien a Daffy a ver qué hace el pendejo. No, pero mira, ve, Smoke. Sí, Smoke, ¿conoces esta canción? Mira, dale que la ponga, deja de estar cargando. Dices Mug que ya te silenció. Con esa lloro, güey, quítala. Y fue así. No, mira. Un poquito extraña la manera en que llegó. ¿Y qué voy a hacer si se robó mi corazón? Lo encontré de la manera más sencilla que puedas imaginar. Conversamos un ratito y la conquista fue más rápida que un flash. Platicando y íbamos Que la vida hay que gozar. ¿Qué pedo? sí. A veces mi padre le recorría todo su cuerpo. Qué pedo. No, mira, ahora sí, ahí viene lo chido, mira. Este güey, no mames. Pinche rolona chingona. Una, dos, tres. Un poquito extraña la manera en que llegó. ¿Y qué voy a hacer si se robó mi corazón? Sí, gracias a ella conocí lo que es amor. Tum, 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 tum. Fue el Vegeta que se echó al Willy Rex en una noche de pasión. ¿Saben que antes Vegeta y Willy Rex vivían juntos, Viven juntos, güey, todavía. No, güey, se la pasan ahí. Se fueron a Los Ángeles, se compraron su depa de solteros y se picaban la cola. Es cierto, Daffy, bájate. Su depa de solteros. Nada más. Ay, güey, pinche YouTube Money. ¿Ya sí pusieron de compras o qué mapa pusieron? No, de compras, güey. Sí, cierto. No, puse dique seco, güey, porque yo lo. ¿A dónde, Argelo? Yo a Mortero, tú y Daffy, tú y Smog a Arco y Master a Granadas y yo los voy a cruzar, güey. Si les llegan dos o más, avisan para que crucemos en chinga. Estamos como niño rata. Ay, sí. Como yo, güey. Oigan, me aviento. Ay, no seas mamón. A ver. Ahí está, güey, me llevé al mío. Eso es todo. Ya me llevo uno. ¡Eso es todo! Quídenlo. ¡Quítate que hay fuego aliado! ¡A huevo, güey! 30 segundos, güey. Pinche equipo GB, güey, así. Ahora sí. El Daffy se llevó al suyo, yo me llevé al mío. Yo igual. A uno y todos matamos a uno, somos bien verga. A huevo, zorras. Todos mataron al suyo, güey. Yo me voy a one shot, güey. Ahí me las juego. Hay que. Entonces yo me voy al arco y los demás normal. Güey, hay lag, así que creo que ellos también tienen que tener lag. No, eres tú, Smog. ¡No mames! ¡Vienen todos, Smog! ¡Retrocede! Pendejo. Pinche Master idiota. Güey, avisen cuando vayan a tirar una granada. YOLO. Pollito. YOLO, compas. Expulsen al pollito, güey. ¡No! ¡No, güey! ¡La cagué! ¡Soy un pendejo!
No, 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 güey, si me mata, qué poca madre, güey. A huevo. Es que, güey, solo a mí me pasan estas cosas, güey. Llegan los dos, llegan los dos. El cachero le decía. ¿Por qué no le ayudas? Daffy, ¿qué haces, güey? ¿Por qué no se arrimó, güey? Aguas, Daffy, ahí va. Ahí va, ahí va. Ahí está, Daffy, Daffy, es todo tuyo. Daffy, Daffy, Daffy. ¡Ay, orgasmo! No salté, güey. Me estaba cagando, güey. Igual vamos el puto y me cae. Yo también, güey, porque no saltó mi mono primero. Puta pollo, güey, ya me está tocando a los huevos. Expúlsalo a la verga. Pues ya lo volví a expulsar, güey. Es que ese güey nunca quiere jugar con nosotros, güey. Y cuando hacemos planes, ahí está chingue y chingue. Sí, güey, está chingue chingue. Dame, así no se... Te dice, cálate. Pero no, quiere estar en que está chingue con sus amigos de 2 años. Va güey. granada, va granada, va granada. No, la gente le evita que me agarre, güey. No, güey, ni de pedo, güey, yo me voy. Lanza granada ahí. ¡Buena! Ahí hay otro, ahí hay otro. No mames, güey, ¿cómo te bajan así, güey? ¿Usted? Como que... Güey, ese vato como que no lo maté, güey, verga, güey. Master, es tu momento. ¡No! Ay, güey. Güey, ¿vieron? Le dio en la cabeza, güey. ¿Sí vieron? Sí, qué mamada, güey. Aguanten, güey, aguanten. Yo tengo que bajar esta madre, güey. Sonido. Expulsa al pollo, güey. Ah, la verga, güey. Pinches bu. Ese güey también mató uno. ¿Qué pedo? ¿Qué andan Güey, se andan matando? matando. Güey, ¿por qué? Ah. Tienen lag, güey. Hay lag. ¿Somos host nosotros? Sí, güey. No creo que No, tengan porque lag. ya nos hubieran mandado mensaje, güey. No, pero yo digo que tienen lag. Ah, ese cabrón. Cállese a la verga, Smog. Expúlsalo, güey. Ya, güey. Pinche vato va a seguir jode hasta que lo deje, güey. Que su host va a ser el pedo, güey. ¿Qué les podríamos hacer en su host? ¿Qué vamos a hacer? Pues aguantar vara, güey. Va granada. Yo lo bajé, güey. No, más, güey. Avisé, güey. Avisé, dije, va granada. Oigan, creo que sí tienen mucho lag, güey, ¿ve? ¿Por qué? No, güey, yo no los veo lajeados. No, güey, el vato se quedó. Daffy tiró el vato y el vato se quedó caminando hacia enfrente así. No, güey, no. La acción de caminar, no. No, pero a lo mejor es solamente uno, güey. Solamente uno. Ay, pues al que matamos ahorita, Smog, yo no lo vi lajeado, güey, la neta. Sí, sí, traía lag. ¿Dónde está? No lo veo. Además, yo cuando le disparé a un vato traía retroceso. Deja que nos Bien, inviten güey. ellos, eso es todo. Oiga, ¿por qué me dieron MVP, güey? Porque eres el jugador más valioso, negro. No, güey, pero se supone que solo te dan insignias si están 10 personas en la partida. Pues porque los otros dos vatos se unieron. Suena mi música que pegas, a veces Snoopy no juega. Presento una nueva entrega de estar otra noche en friega. No compito, yo soy favorito, aunque a veces me agüito, me desquito y no imito. En la cara les vomito, vuelo hasta el infinito. Solo en mi cuarto habito, pues marchito. Lo bonito, temas de morro necesito. Tengo escrito todo un mito, capacito y lo ejercito y lo permito. Pues lo hago desde que estaba chiquito.